Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Sab no ces lawv muab luaj teb tag li na, ces ib lug li no xwb na. Kho siab tiag tiag li. Tim tej no los kuj tseem muaj zos nyob rau sab puag tim no thiab na. Tej no ces yog Hmoob tej qub liaj qub teb uas lawv ua mov noj thiab ua pob kws na. Sab no mas kho siab zim mus rau puag tim no lawm na. Nyob tau kho siab tiag tiag li os. Tej no mas tsis muaj ntoo loj li, tej co ntoo me no xwb os. Tsis tshua muaj hav zoov los vim rau qhov tias lawv muab luaj ua teb tag ne yom. Ntawm no yog lawv cov vaj zaub na, lawv kuj cog tau ib txhia zaub ntxim ntxim qab no tab sis mas nws tawg paj tag li os. Tawg paj tag, paj daj os, zaub mas ntxim qab tiag tiag li os. Nyob rau ntawm toj vaj toj tsev los lawv kuj cog tau zaub ua tsav puas yam no na. Ntxim qab tiag tiag li os. Cov no yog zaub kav ntswj, tsis yog zaub kav ntswj, xyov tias yog zaub dab tsi.